Une créature si pure qu'elle refuse de marcher sur l'herbe. Voici le Qilin. Le Qilin, comme le dragon, est fabriqué à partir de plusieurs animaux. Bois de cerf, écailles de carpe, sabot fendu, crinière. À l'origine, c'est une créature qui vient de Chine, mais le Japon l'a adaptée à sa propre sensibilité. Le Qilin japonais est plus élancé, plus proche du cerf ou du cheval. Sa ou ses cornes sont recouvertes de chair afin de ne blesser aucun être vivant. Le Qilin ne consomme rien de vivant, il refuse même de marcher sur l'herbe afin de ne pas l'écraser. C'est pour ça qu'il préfère voler dans le ciel. Il n'apparaît que lorsque les dirigeants sont justes et sa présence annonce une ère de paix. Certaines légendes disent même que sa corne lui permettrait de discerner la vérité du mensonge. Dans le tatouage traditionnel japonais, le Qilin est une bête sacrée, au même titre que le dragon ou le phénix. Il symbolise la justice, la sagesse, la longévité, la fertilité ou encore la prospérité. Il est souvent associé à la pivoine, symbole de rang élevé. Porter un Qilin, c'est porter une déclaration de vertu. En japonais, le mot Qilin désigne aussi une personne d'un talent exceptionnel. Dernière chose, en japonais moderne, le Qilin veut aussi dire girafe. Et depuis 1885, le Kirin est le nom et l'emblème d'une des plus grandes brasseries du Japon. La créature la plus pure du folklore japonais sur une canette de bière. Bien qu'on ait tendance à l'appeler la licorne japonaise, le Qilin peut posséder une ou plusieurs cornes. Et si tu veux en savoir plus sur les motifs du Waboli et leur symbolique, abonne-toi. Et n'hésite pas à me dire en commentaire quel élément du Waboli tu souhaiterais voir traité dans une future vidéo.